Ӏабдулла бин Хьузафата ас-Сахьмию. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Таханлера сахьаби Хьузафатан кӀант Ӏабдулла ву. Ӏумарца аьлла, Дела реза хуьлда цунна, Ӏабдуллайн хьокъехь: حق على كل مسلم أن يقبل رأس عبد الله بن حذافة وأنا أبدأ بذلك. ХӀора бусулба стагана тӀехь хьакъ ду Ӏабдуллахьан коьртан барт баккхар. Ас дуьххьара боккхур бу аьлла, Ӏумарс коьртан барт баьккхина цуьнан. И Ӏумарс и дешнаш цуьнах алар бахьана дийцар чаккхенгахь билгалдийр ду вайна. ХӀокху вай дийцаран турпалхо, элчан асхьабашах волуш волу къонах Ӏабдулла бин Хьузафа ву. Историно кхиболу миллионаш Ӏарбой санна хьаха а ца веш, тергам а ца беш вита йиш йолуш вара Ӏабдулла. Делахь сийлахь ислам дино Ӏабдуллахьан аьтто баьккхира шен заманахь дуьненан эла хилла волчу шина стагана дуьхьал кхета. И шиъ вара персийн паччахь Кисра, римлянашийн паччахь Къайсар. Цаьршинца форанца истори матто дуьйцуш хьадохьуш дийцар дара Ӏабдуллахьан. Кисраца цуьнан хилла дийцар дара хӀиджратан 6-чу шарахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаджамийн паччахьашка уьш дине кхойкхуш кехаташ дахьийта нийят динчу хенахь. ХӀара геланчаш бара генан шахьаршка баха безаш, шайна кхул хьалха йовзина хилла йоцучу метте, я церан меттанаш а ца хаьа кхарна, я церан паччахьашийн амалш а ца вевза кхарна. Цул сов кхара уьш шайга кхойкхур дерг хӀун ду? Шайн дин дитар, шайн сийлалла, шайн паччахьалла йитар. Жимма хьалха шайн лайш хилла болчу нехан дине бахкар. Баккъалла а кхераме некъ бу и, цига ваханиг вовш ву, цигара вухавирзиниг юха дуьнен чу ваьлча санна ву. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцуьнан кхерам шена бовзарх терра, шен асхьабаш вовшахтуьйра цо, царна юкъа дӀа а хӀоьттина, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехам бира. Ша Далла хастам бина, ши тоьшалла далийначул тӀаьхьа: «Ай, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», аьлла, ша ши тоьшалла далийначул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цаьрга: «Со шух цхьаберш Ӏаджамийн паччахьашна тӀебахийта воллу, цаьрга кехаташ дохьуьйтуш, суна дуьхьал ма дийлалаш, бану Исраилша Ӏийса ибн Марьямина дуьхьал ма-биллара». Элчан асхьабаша пайхамаре жоп делира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Делан элча, хьуна луъург оха кхочушдийр ду хьуна, хьайн луъучу дӀадахийтахь тхо», аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна юкъара ялх асхьаб хаьржира цо, ялх стаг хаьржира цо. Шегара кехаташ оцу Ӏарбой, Ӏаджамийн паччахьашна тӀедахьа уьш дине кхойкхуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хӀора асхьабийн церан амалле, цаьргахь йолу говзалле хьаьжжина хоржуш хилла уьш. Оцу ялханнах цхьаъ Ӏабдулла вара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Кисрана тӀе кехат дохьуш, кехат хьош вахийта хаьржина. Ӏабдулла шен дин кечбина, шен зудчуьнций, шен кӀентций Ӏадика а йина, шен Ӏалашоне дӀавахара. Ша цхьаъ варий АллахӀ воцург шеца кхин юха хьанна а васт воцуш. Персойн махка дӀакхечари, цо пурба дийхира паччахь волчу чу ваха. Паччахьан гӀоьнчашка ша кехат дохьуш хилар дӀахаийтира цо. И веаний хиъча Кисрас шен гӀала, шен крепость, иза кечъяйтина, персойн уггар сийлахь нах хьан чу кхайкхийтина, уьш гонах а баьхна, тӀаккха Ӏабдуллахьана чу ван пурба делира цо. Ӏабдулла чу велира, персойн эла волчу шена тӀехьа дуткъан кӀади хьарчийна, тӀевеха шога оба йолуш. Делахь корта айббина, дегӀ нисдина, шен кийрахь исламан сийлалла кхерсташ йолуш, шен даг чохь ийманан куралла, дозалла догуш долуш вара Ӏабдулла. Кисрас и шена тӀевогӀуш гича, шена юххечуьнга ишар йира, цуьнан карара кехат хьаэца аьлла. «ХӀан-хӀа, — элира Ӏабдуллас, — элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сайн карара хьоьга кара дӀало аьлла омра дина соьга. Со пайхамаран омранна, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеса хир волуш вац, дуьхьало йийр йолуш вац», аьлла. ТӀаккха Кисрас: «Ӏад вуьту, хьан тӀе а вайта», элира. Ӏабдуллас цунна улле тӀе а вахана, цуьнан кара кехат дӀаделира. ТӀаккха Кисрас Ал-Хьира бохуш йолчу меттера Ӏарбойн мотт хууш волу стаг хьа а кхайкхина, цуьнга шена хьалха и кехат дӀадеша аьлла омра дира цо. И кехат дӀа а диллина, дӀадеша волавелира. Оцу кехат тӀехь дара: «بسم الله الرحمن الرحيم. من محمد رسول الله إلى كسرى عظيم فارس. سلام على من اتبع الهدى». Делан цӀарца дӀадолийна цо, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла. Делан элча волчу Мухьаммадера, персойн, церан сийлахь стаг хилла волу Кисрага, Делера салам-маршалла ду, Делера маршо ю бакъонна тӀаьхьаваьзначун, нийса новкъана тӀаьхьаваьзначун аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта кехат яздина. Оцу кехатан оцу бараме и кхаьчча хенахь, оьгӀазлонан цӀе хьалалетира Кисрани, юьхь цӀийелира цуьнан, лог пхенаш дистира цуьнан, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и кехат шен цӀар тӀера цо дӀадоладарна оьгӀаз вахана. Катоьхна оцуьнан карара и кехат хьа а даьккхина, Кисрас цу тӀехь дерг хууш воцуш этӀийра. Мохь хьокхуш элира цо: «ХӀара цо соьга муха язйо ша сан лай хилча?» Ӏабдулла чехка араваккха аьлла омра дира цо, Ӏабдулла и волчуьра араваьккхира. Дала шена хӀун дийр ду хууш вацара Ӏабдулла, я цара ша вуьйр ву, я маьрша Ӏадвитар ву цара ша. Делахь сихонца элира Ӏабдуллас шен дагахь: «Валлахи, цхьана а хӀуманна са ма ца гатдо ас, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кехат айса дӀакхачийначул тӀаьхьа». И аьлла шен говрана тӀе а хиъна дӀавахара Ӏабдулла. Шен оьгӀазло дӀа ма яьлла, хьан чу валаве, Ӏабдулла, аьлла омра дира Кисрас. Делахь Ӏабдулла вацара, лехча а ца карийра царна. Араве боьдучу новкъахь лехча, иза дӀакхаьчча карийра царна. Элчанна тӀе а кхаьчча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдуллас пайхамаре дӀадийцира Кисрас динарг, цо кехат дадар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира тӀаккха: «АллахӀа шен паччахьалла хӀаллакдойла цуьнан». Кисрас Йемене ша тӀехӀоттийна волчу шен наибе кехат язйира: «Катохий, хьо волчеран онда ницкъ болуш тоьлла ши стаг харжий, оцу Хьиджазехь гучуваьлча, оцу ша пайхамар ву бохуш дов деш волчу оцу стагана тӀе ши стаг вахийта, и шена тӀе хьавало». Базанас шен нахах уггар тоьлла ши стаг хаьржина, и шиъ Элчанна тӀе вахийтира, Ӏалайхиссалату вассалам, кехатций. Оцу кехат тӀехь ша омра деш, хьем ца беш, Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, Кисрана тӀе вола аьлла. Иштта цо цаьршинга омра дира Элчан болх, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоччуш талла аьлла, и хӀун лелош ву хьо хьажа аьлла. И ши стаг сихонца новкъа аравелира. ТӀаифе кхаьчча, къурайши тайпанах болуш болу йохк-эцар лелош болу цига нахана тӀекхечира и шиъ. Цаьрга хаьттира цаьршимма Мухьаммадах, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара жоп делира, иза Ясрибехь ву аьлла. И нах Мекке дӀабахара самукъадаьлла, кхаъ хилла, къурайшичаш декъалбеш, даккхийде шу, Кисра тӀевирзина Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан вонах шуна кхачам бина цо бохуш самукъадаьлла. Важа ши стаг Медине дӀавахара, Базанера кехат эцна Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Медине дӀакхаьчча, Элчанна тӀе а вахана, Базанас даийтина долу кехат цуьнга дӀаделира цаьршимма. Цаьршимма элира: «Паччахь шен паччахь волчу Кисрас тхан паччахье Базане кехат яздина, хьо шена тӀе вало ши стаг вахийта аьлла. Тхойшиъ веана хӀинца хьуна тӀе, хьо Кисрана тӀе вига. Нагахь санна ахь тхойшинна жоп лахь, тхаьшшиъ Кисрага хьуна пайда беш долу хӀуманца вистхир ву, хьуна зе-зулам ма де аьлла цуьнга. Нагахь санна хьо реза ца хилахь, ахь тхаьшшиъ вухатохахь, хьо Кисра ницкъ бойуш ву хьо, цуьнан катохар дойуш ву хьо, хьо хьан къам хӀаллакдан и ницкъ кхочуш вуй хаьа хьуна». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вела а велла элира: «Тахана шаьш хӀумаш йолчу юха гӀой, кхана тӀе волу шена». И ши стаг шаьш хӀумаш йолчу юха вахана, шолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна Элчанна тӀе веара и шиъ, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара элира Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьо кийча вуй, тхаьшшинна царний Кисрана тӀе ван?» аьлла. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Таханчул тӀаьхьа шу шиъ цкъа а Кисрана тӀекхочур вац», аьлла. Иза АллахӀ Дала вийна шен кӀант Шировайхи тӀе а тесна, оцу буьйсанна, оцу баттахь аьлла, и лийр волу хан билгалйина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Леррина Элчан юьхь тӀе хьаьжира и шиъ, Ӏалайхиссалату вассалам. Цаьршинна цецвалар юьхь тӀехь гуш дара. Цаьршимма элира: «Иштта дӀаязде боху ахь тхаьшшинга Базанега, айхьа хӀун дуьйцу кхеташ вуй хьо?» аьлла. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Бах, иштта аш шимма цуьнга дӀаала: хӀара сан дин Кисрани паччахьалла кхоччуш дӀакхочур долуш ду. Ахь иман диллахь, хьайн куьйга кӀелахь дерг хьуна дӀалур ду ас, хьо хьайн къоман тӀехь паччахь хӀоттор ву ас». И ши стаг Элча волчуьра, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а вахана, Базанина тӀевеара. Пайхамар аьлларг шена хезча, Базанас элира: «Нагахь санна Мухьаммад бохург бакъ далахь, иза пайхамар ву. Нагахь санна цо бохург бакъ дацахь, цуьнан балхе хьовсур ду вай», аьлла. Дукха хан ялале Базанина тӀе кехат деара Шировайхигара: «Ас Кисра вийна сайн къоман чӀир оьцуш». Шен къомара уггаре сийлахь берш бойуш вара и, зударех лайш беш вара и, церан даьхнеш хьадохуш вара и. ХӀара сан кехат хьайна дӀакхаьчча, хьайн куьйга кӀелахь болчу нахана тӀедилла суна муьтӀахь хилар. И кехат дешарций Базанас вахьа а кхоьссина, бусалба дин тӀеийцира цо, цу Йеменехь мел болчара Базанина тӀаьххье бусалба дин тӀеийцира. ХӀара Ӏабдуллахьи Кисрацийний хилла дийцар ду. Ткъа Ӏабдуллахьи Къайсарийна тӀевахар дийцар муха ду те? И дер ду Ӏумар паччахь волчу заманахь хилла. ХӀиджратан 39-чу шарахь Ӏумарс эскар дахийтира римлянашца йина тӀом бан. Цу эскар юкъахь вара вай дийцаран турпалхо Ӏабдулла. Къайсарна хьалха хезна дара бусалбанех тӀемалошан ийманах, церан Ӏакъидат чӀогӀа хиларх, цара Делий, цуьнан элчан дуьхьий, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн син лахара мах хадош хиларх. Цо омра дира шен лайшка, ай шен накъосташка, шайна бусалба йийсархо каравахахь, и вен ца вуьйш, дийна волуш шена тӀе хьавалавелаш аьлла. АллахӀана лиънера йийсархо Ӏабдулла бин Хьузафа хила. Цара хьалаьцна шайн паччахьна тӀевигира иза. ХӀара Мухьаммадан асхьаб ша ву, хьалхе дине баьхкинчарех ву аьлла. Къайсар вехха хьаьжира Ӏабдуллахе, тӀаккха элира цо: «Ас цхьа болх кховдабо хьоьга», – аьлла. «ХӀун ду и?» – хаьттира Ӏабдуллас. Къайсарс элира: «Тхан дин тӀеэца, тӀаккха ас дӀахоьцур ву хьо, хьан вуса меттиг сийлахь йийр ю ас», – аьлла. Кураллица, майраллица элира Ӏабдуллас: «Ахь со шега кхойкхуш долчу хӀуманал валар эзарза дукхах ма деза суна», – аьлла. Къайсарс элира тӀаккха: «Хьо хьекъал долуш го суна, ас хьайга кховдийнарг ахь тӀелацахь, ас сайн паччахьалла доькъу хьоьца. ХӀокху сайн балхех юкъарло дойту ас хьоьга», – аьлла. ЗаьӀнашца вихкина волу йийсархочо вела а велла элира: «ВаллахӀи, ахь а, хьайн дерриге паччахьалла, Ӏарбойша дола мел дина долу хӀума ахь суна хьалахь, со Мухьаммадан динах юхаваккха, и дийр ма дац аса. И тӀелоцур ма дац аса». «ТӀаккха ас хьо вуьйр ву-кх», – элира Къайсарс. «Хьайна луург дехьа», – аьлла жоп делира Ӏабдуллас. Цул тӀаьхьа дечиг жӀар тӀе дӀатоха аьлла омра дира Къайсарс. И дечиг тӀе дӀатоьхча, нийса Ӏад кхуссучуьнга элира Къайсарс, цуьнан куьйгаш юххе кхосса аьлла, и кхеро. Цуьнан куьйгаш юххе Ӏад кхоьссира цо. Ӏабдулла тӀаккха шен динах юха ца велира. ТӀаккха элира Къайсарс цуьнан когаш юххе кхосса аьлла. Шен когаш юххе Ӏад тоьхчий, Ӏабдулла шен динах юха ца велира. Цу тӀера вахьа а ваккхий, суна тӀевалавелла, элира Къайсарс. Боккха яй баийтина, цу чу даьтта а доьттина, и кхехка а байтина, бусалба ши йийсархо вала а вой, цу чу кхосса, элира Къайсарс. И шиъ вала а веана цу чу кхоьссича, цаьршинна жижиг дага а дегна дӀа а даьлла, даьӀахкаш оцу даьттана тӀехула велира цаьршинна. ТӀаккха элира Къайсарс Ӏабдуллахьига: «Сан дине вола», – аьлла. Кхин чӀогӀа дуьхьал велира Ӏабдулла. Дог диллина Къайсарс и Ӏабдулла оцу яй чу кхосса элира цаьрга. Цара Ӏабдулла хьалаьцна, оцу яй тӀехула лаьцна, меллаша кӀез-кӀезиг оцу яйна чу вогӀучу хенахь, оцу даьттана чу кхуссучу хенахь, Ӏабдулла велха волавелира. Оцу гондахь болу наха элира тӀаккха Къайсарига, шайн паччахьига, хӀара стаг велха волавелла аьлла. И кхеравелла велха моьттучу Къайсарса сихонца и Ӏабдулла шена тӀе хьавалавелира. И шена хьалха дӀахӀоьттича, шен дине кхайкхира и Къайсарс. Делахь Ӏабдулла вухакхийтира. Къайсарс цецвелла элира: «Декъаза ма вала хьо, ткъа велха сен велхош вара хьо тӀаккха?» Ӏабдуллас элира: «Дера велхо сайн дагахь хиллачу ойлано. ХӀинца хӀокху яйна чу кхоьссина, хьан са дӀадер ду-кх. Со сатуьйсуш вара, сайн дегӀа тӀера хӀора чо болччул синош а хилла, уьш дерриш а Делан новкъахь хӀокху яйна чу кхийсина дӀадала». Зуламхочо элира тӀаккха: «Сан коьртан барт баккхий ахь, ас дӀахоьцу хьо», – аьлла. Ӏабдуллас элира: «Берриш бусалба нах дӀахоьций ахь?» «Берриш бусалба нах дӀахоьцу-кх ас», – элира Къайсарс. «Ас сайн дагахь, – элира бах тӀаккха Ӏабдуллас. – Делан мостагӀашех цхьа мостагӀа ву-кх хӀара. Кхунна коьртан барт баьккхина, кхо со а, берриге а бусалба нах дӀахецаргахьа суна цхьа а зе дац, суна цхьа а къа дац-кх», – аьлла. Ӏабдуллас тӀе а вахана, цуьнан коьртан барт баьккхира. Паччахьо берриш нах, цуьнан йийсархой хьагулбайтина, Ӏабдуллахьига уьш дӀабалийтира, Ӏабдуллахьа йийсархой эцна, Ӏумар-паччахьна тӀевеара. Ӏабдулла шена тӀекхаьчча, Ӏумарса хьадийцийтира цигахь хилларг. Ӏабдуллас шеца цӀа балийна болу йийсархой гича, Ӏумарс элира, Дела реза хуьлда цаьршинна: «حق على كل مسلم أن يقبل رأس عبد الله بن حذافة وأنا أبدأ بذلك». ХӀора бусалба стагана тӀехь хьакъ ма ду Ӏабдуллахьин коьртан барт баккхар. Ас дуьххьара боккхур ма бу аьлла, Ӏумарс хьала а гӀеттина, тӀе а вахана, Ӏабдуллахьина коьрта тӀе барт баьккхира. АллахӀ Дела реза хуьлда царна массарна. والحمد لله رب العالمين.